الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, бусалба нах, дикачу хӀуманца, Делан некъаца, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀ Дала обарийна дика масалца долуш, дуьнен дахар мел ду, Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана вай хьалха лаьтташ долу хьал, вай къоман дукха чӀогӀа вай халонца, даккхий хӀуманаш АллахӀ Дела герга буьйцучу некъаца гуш, и ла а луш, чекхдолуш къам ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен герга буьйцучу къаман и даккхий халонаш, даккхий хӀуманаш гайта а гойтуш, хьа а цӀандеш, Дала дукха чӀогӀа Ӏилманца, дукха чӀогӀа кхетамца, и Деле вовзар, и Дела везар, Дела герга дигар, иза къинхетам тӀе а боссош, декъал деш, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша даздина дӀахӀиттина Къуръан чохь билгалдаьккхина ду иза. АллахӀ Дала вай ваьш герга дуьгуш, вайна тӀекхочур халонаш, и довза а девзаш, баккъал вай Деле дирзина, Делан некъаца дуй, кхин а чӀогӀа иман чӀагӀдина Дала чекхдолу Дала аьтто бойла. Тахана и Делан некъаца вай нисдала, Деле дерза вайн уггар чӀогӀа дезачух парз, и ламаз. Эца ламазана тергало, эца ламаз дазал, и хӀора нохчичун, хӀора бусалбачун, Деле верзачун, ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттуш вуй, ша АллахӀ Далла хьалха и дӀахӀоттар, и мел деза ду, мел АллахӀ Дала сий дай, къинхетам тӀебоссина, Деле къамел деш, Деле воьрзуш, Деле беш кхайкхамца деза хӀума ду хууш, эца кхетамца дуй, дукха чӀогӀа леррина хила дезаш ду иза дуй. ХӀунда аьлча и ламаз къобал хилча бен, хӀокху дуьнен цхьа а АллахӀ Дала хӀума къобал деш ца хилча дуй. Эца ламаз доьзна ду, и ламаз къобал хилча, важа долу парзанаш, важа долу дахар къобал деш, Деле доьрзуш, и Дела герга буьйцуш болу некъ карабой нислуш дуй. Эца ламаз дуй, билгалдаьккхина, Дала даийтина аят дуй. Цига ма-аллара, اهدنا الصراط المستقيم аьлла, بسم الله الرحمن الرحيم, اهدنا الصراط المستقيم аьлла. Деле беш эца ламаз, хӀора ламаз тӀехь кхайкхам бу вай, я АллахӀ Дела, Ӏай декъал дича нийса новкъа дагӀа бохуш. И некъ карабан беза, и бахарца тоьа и некъ бовза беза, ша дуьйцуш дерг хӀун ду хаа деза. ХӀокху дуьнен чохь тахана дуй, дукха адам ламазан дӀахӀуттуш долчарна, дукха болчарна ша дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа, цуьнан маьӀна ца девза, ша беш болу кхайкхам хӀун бу ца хаьа, эца боданахь санна дӀа а хӀуттий, ша дуьйцуш дерг, беш болу кхайкхам хӀун ду а ца хууш, Ӏарб маттахь и Ӏамадина долу аяташ деша а доьший, кхидӀа ара волий, эца боданахь санна галволий, къинош делахь къинош, Дала ца магийнарг ца, и агӀо, иштта и хӀуманаш дуьйлуш, кхидӀа дӀаболабо и некъ дуй, Дала лардойла вай цунна. Цундела дукха чӀогӀа вайн АллахӀ Дала шен герга буьйцучу некъаца даздина даийтина, АллахӀ Дала шен дош Къуръан, и АллахӀ Делан нур ду вайн дуй. И эца боданара серлонга доккхуш, и Делан дош эца Къуръанца бен эца боданара вала а луш дуй. Дала вайна и нур, иза серло елла, эца некъаца дуй, муха дӀаваха веза. ХӀора аяташ билгалдаьккхина сурашца, эццул деза Делан дош ду вайн дуй. Цу тӀехь и довза а девзаш, Ӏама а деш, Дала бохург хӀун ду а хууш, и Дала бохург лардеш дуй, и Ӏамадар совнах, и дахар цу дуьнен дукха чӀогӀа лардеш, и дегӀаца дуй, иза хӀокху дуьненца беш болу некъ ца чекхвалийша, эццул деза ду иза дуй. Иштта дуй, вайн везачу АллахӀ Дала хӀара дуьне кхоьллина, хӀара дуьне делла, и ша хьадиллина Къуръан, сийлахь долу Къуръан санна, хьадиллина хӀара дуьне делла вайн дуй. Гучун, кхетам болчун, и хьалаца Ӏилманца, эца АллахӀ Дала даздина вайн даийтина Къуръан чохь массо а хӀума хьадоьллуш билгалдаьккхина довзуьйтуша, тӀаккха и хьадиллина Къуръан санна хӀара дуьне а вайн, и Дала кхоьллина шен къинхетам, и мел кхоьллина массо а вайн дӀа хьагуш, вайн дӀасахьаьжча, мел кхоьллина цуьнан дозалла, шен ницкъ, шен къинхетам, дукха чӀогӀа дуй, Делехь и цхьаьнгахь хилар гойтуш, И къинхетам ду чӀогӀа беза сийлахь, и мел кхоьллина хӀума вай хьашт кхочушдеш, эццул деза АллахӀ Дала даккхий дуй, билгалонаш дина, хӀара дуьне и къорал хьаделла вайна дуй, хьадиллина. Эцу АллахӀ Дела герга буьйчу некъаца нисвала луучун дуй. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вай нохчийн къам, вай дуьне дахар мел ду, вай тӀехь хьабохург беш дуй, вай тӀехьлона баккъал хӀокху дуьнен шен некъ карийна, Деле а дирзина, эцу ламаз, тӀаккха АллахӀ Дала къобалдеш я дуьйцуш дерг хӀун ду хууш, эцу кӀоргера маьӀанца и лардеш дуй, и кхетам болуш, АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла вай дуй. ТӀаккха и ламаз, иза вай АллахӀ Дела герга, ша вай Дела Элча, Делан салам-маршалла вигинчу, цу заманна пхи парз дина, и пхи ламаз дийнахь аьлла дуй, шен совгӀатан, совгӀат дина, шен къинхетам тӀебоссийна, делла беркат ду иза дуй. Цуьнан и кхетам, цуьнан маьӀна муха бу, и дукха чӀогӀа деза сийлахь ду и. АллахӀ Дала шена хьалха, шен къамелаш, шен кхайкхамаш шена хьалха дӀахӀоттийна, шен декъа эттар волуш, эццул дуй, Дала къинхетамца и деза совгӀат ду, хӀора хӀокху дуьнен чу дахар Деле йоьрзуш Дала и къинхетам бинчунна делла. ХӀокху дуьнен чу кхоьллина долу, дехаш долу, 7 миллиард, ах миллиард сов долу адаман юкъахь Дала и шен эцу ламаз верза къастийнарг бен вац. Эццул Дала делла доккха совгӀат дуй хууш дуй. Ша хьаьнца къамеле волуш, ша хьаьнга кхайкхам беш, шен хьаьнга дехар долуш дуй, Далла дӀахӀуттуш ву. Эцу кхетамца дукха чӀогӀа лерина дуй, цу тӀехкхиъна, и ша доьшуш долу Фатихьа сура девзина. Цуьнан дозалла, цуьнан маьӀна, тӀаккха ша хӀун доьху дуй, тӀаккха шен лаам хӀун бу, и шен Деле берзина баккъалла дуй, АллахӀ Дала нисдойла вай дуй. ТӀаккха цундела тахана сийлахь волчу АллахӀ Дала и Фатихьа сура ша даздина дайтина Къуръан чохь хьахийна билгалдаьккхина ду иза 15-гӀа сура Аль-Хьаджр, 87-гӀа, 87-й аятца ша хӀара ворхӀ аят, ворхӀ сура АллахӀ Дала ша деза сийлахь Къуръан делла шуна. Эцу аятца вайна АллахӀ Дала некъ хьабоьрзуш, эцу нураца нийса новкъа дохуш, цуьнан дозалла хьагуьйтуш, цу тӀехь эцу кхетамца, нагахь санна вай нисделла, эцу кхетамца вай Далла хьалха дӀахӀоьттича, АллахӀ Дала шен герга вигар хилар гойтуш дукха чӀогӀа деза сийлахь аят ду иза вай доссийна. Сура Ясин чохь шолгӀа аят АллахӀ Дала хьахийна: بسم الله الرحمن الرحيم، والقرآن الحكيم аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀонца дуй, ша чӀагӀонца ма ю хӀокху дешна мудрый Къуръанца аьлла, хӀокху Ӏилман мудрый Къуръанца аьлла. АллахӀ Дала чӀагӀо йина и мудрость, разум гойтуш. И Къуръан шадерг и мудрость, разум, Ӏилма хилар, и чӀагӀо еш, АллахӀ Дала вай шен герга дуьгуш, и некъ хьабоьрзуш, и шен нуранца дуй, чӀагӀдеш, эццул деза аят хьахийна ду иза дуй. ТӀаккха цундела хаа деза и Къуръан нур, цуьнан маьӀна. ТӀаккха и цхьоле стаг, и мудрость, разум, и Ӏилма, и девзаш, и кхета а кхетта, цуьнан тафсир, цуьнан маьӀна чӀагӀйолчу бен, и АллахӀ Делан герга кхачо, кхача а этто хилийта цу цхьоле вале АллахӀ Дала гойтуш некъ бу цигахь дуй. И Фатихьа сура, и ворхӀ аят, цу хӀора аято Далла хьалха дӀахӀоьттича, цуьнан маьӀна вайн девзаш, АллахӀ Дела хӀора аятца герга вуьгуш дуй, ша дуьйцуш дерг дуй, ша беш болу кхайкхам, хӀокху дуьнен чохь дуй, эцу аятца билгалдаьккхина, بسم الله الرحمن الرحيم, сура Фатихьа чохь билгал ма даккхара, اهدنا الصراط المستقيم бохуш, я АллахӀ Дела, ахь декъалбинчу нийса новкъа даха бохуш, кхайкхам бу хӀора беш. И чӀогӀа деза кхайкхам бу, и чӀогӀа деза аят ду иза. Боданах ду вай тӀаккха тахана. Иза боданах серлонга ца ваьлларг декъаза вер волуш дуй, тилвелла, галвелла, тахана баккъал дуй, иза нийса новкъа тӀе а вер дуй, Деле вирзина, Делан дуьхьа и нийса некъ карийна дуй, ша лелош дерг, хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу кӀезиг зама, кӀезиг вай беш болу некъ, баккъал хӀара цхьана дийнахь дӀабер буй, Далла хьалха дӀахӀитта дезий хууш, и «اهدنا الصراط المستقيم» бохуш, я АллахӀ Дела, ахь декъал бинчу нийсонан гӀала бохуш, кхайкхам беш ду вай, хӀора ламаз Деле доьхуш, цӀе дуй. ТӀаккха и ша доьхуш дерг баккъал бакъонца долуш, Делан дуьхьа а долуш, и даггара дог-ойланца дуй, цӀена а долуш дуй, и ша дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш дуй, дӀахӀоьттича бен, оцу некъа валлур воцуш, эццул чӀогӀа деза хӀума дора дуй. ТӀаккха цуьнан ламаз дазалла дукха чӀогӀа дуй, деза маьӀна долуш, доьзна ду иза дуй. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу «اهدنا الصراط المستقيم», эцу аятан маьӀница, и Делан герга буьйцуш болу некъаца дуй, и баккъал дуй, Делан дуьхьа а долуш, Дала эцу шен некъаца нисдинчарах дойла вай дуй. ТӀаккха цундела и Ӏилма, и шадерг Ӏилма гойтуш АллахӀ Дела, эцу Ӏилманца бен тӀехкхуьур доцуш, хьаделлур доцуш, эцу боданара серлонга довр доцуш, довлур доцуш, деза ду иза дуй. И Фатихьа цхьаъ цуьнан маьӀна хьаэцчи, Фатихьа аьлла и сура дуй, цуьнан и дош маьӀна хьаэцчи, открывающий бохург ду иза. Хьадоьллуш дерг, хьаделларг, Деле доьхуш, эцу Фатихьа вай олуш, вай бисмал, массо а Фатихьа олий дуй, Деле кхайкхам бо-кх вай, хьаделлахь олий, я АллахӀ, Дела олий, тӀаккха и ваша аяташ доьший, тӀаккха цуьнан маьӀна, цуьнан девзачий, тӀаккха АллахӀ Дала шен къинхетам тӀебоссабой, тӀаккха и цу адаман оьшуш долу, и цуьнан лаам, и цуьнан довза лууш долу хӀума АллахӀ Дала хьа а доьлуш, эцу некъа нисдеш, кху дуьнен чохь беш болу некъаца дуй чӀагӀдеш, эццул деза сура ду иза дуй. И ламаз эццул деза АллахӀ Делан беркат ду иза. Цундела и Фатихьа, цхьана дашан маьӀница чулацам дукха чӀогӀа кӀоргера, и хьаделлуш долу. И цхьа элп хӀокху дуьнен чохь хууш дацахь, и хьаделла даларца боданахь вуй. И цхьа дош хӀокху дуьнен чохь цуьнан хууш дацахь, и хьаделла даларца боданахь вуй. Иштта хӀокху дуьнен чохь хууш доцу хӀуманна и тӀехкхиалц и АллахӀ Дала хьа а диллина. Цу тӀехь къа а хьегна, цу тӀехь и некъ а бина, и некъ шен кара а бина, Деле беш дика хӀума, дика маса хӀокху дуьнен чохь Ӏилманца кхиамаш беш, и дахарца кхиамаш беш, хӀокху дуьненахь бан безаш некъ буй хууш, эцу боданара серлонга довла дезаш, къахьега дезаш, и шен дӀахӀуттуш верг, эцу Далла хьалха эццул деза ламаз дуй, АллахӀ Дала и кхетам лойла вай. Цундела тахана и ламаз къобал хилча бен, цхьа а хӀума къобал хир доцуш дуй. ТӀаккха Далла хьалха вай дӀахӀиттича, хӀокху дуьнен чуьра вай бакъ дуьнен чу дӀакхетташ дуй. Вай йина йолу Ӏамал, вай ламаз, вай сагӀа, вай марханаш дуй. Вай Делан дуьхьа дика мел бина болу кхиамаш, Ӏамийна долу Ӏилма, Къуръан дуй. Тешаре дӀахӀуттун дерг баккъал бакъонца дуй АллахӀ Далла хьалха. Иза бен ца хилча, вай тахана дукха чӀогӀа Деле а дирзина, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Делан герга буьйцучу некъаца нисдала хьовса деза. И толам хӀокху дуьнен чохь, хӀара дуьне даккхарх, цул тахана хӀара дуьне даьккхича толам хуьлу аьлла паргӀат волуш валахь, хӀара дуьне иза тахана даккхар, дуьне дӀадахьар, шадерг АллахӀ Делан карахь хӀуманаш ду. И уггар беза толам и шен дегӀаца боккхуш болу шена тӀехь толам буй, иза хаа деза вай дуй. АллахӀ Дала даздина даийтина Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, ас шайн хьал хийцалур дац аьлла. Цундела вай хьал хийца дезаш ду, вай цу тӀехь къай, вай Деле дирзина, и харцо дӀа а йоккхуш, бакъонца нисдолуш, и диканиг хьа а оьцуш, вон дӀа а туьллуш, хӀокху дуьнен чохь эцу некъаца нисделла, Делан герга а делла, Делан цӀарца долуш, Делан дуьхьа дирзина, и ният дуй, массо а хӀуманца Делан дуьхьа аьлла дуй, и ният хилча бен къобалдеш ца хилча, и даггара дог-ойла цӀена ният Делан дуьхьа долуш, чекхдовла дезаш ду. ТӀаккха цундела и Фатихьа аьлла, иза ламазан дуй ша дӀахӀуттуш валахь, АллахӀ Дала шена делла, хӀокху дуьнен чохь къастийначарах ву-кх ша, хӀокху дуьнен чохь Деле вирзина, Деле къамел, Деле деха де, АллахӀ Дала и беркат делла, и сий-ларам белла, АллахӀ Дала и къинхетам тӀебоссийна ву-кх ша аьлла, иза ламазца ша дӀахӀоьттича, и уггар деза эцу аяташ ша доьшуш, и бисмал доккхучу хенахь, тӀаккха цуьнан маьӀна довза деза. ТӀаккха и бисмал, эцуьнан хӀокху дуьнен чу цуьнан чулацам, и бисмал арахь боданахь волуш хуьлуш дац. И бисмал эцу нуранца, эцу серлонца. И Дала хӀокху дуьне, вай ма-аллара, И хьадиллина Къуръан санна кхоьллина долу, и мел долу хӀума шен цӀарца АллахӀ Дала кхоьллина хилар дуй. И АллахӀ Дела беркатча хилар, и ган а гуш дуй. ТӀаккха и цуьнан къинхетам, цуьнан милость, тӀаккха милосердие, и цуьнца АллахӀ Дала яккхий билгалонаш дуй. Вайна гойтуш, вай чӀагӀдеш, и нуран серло даьккхина. И хьадиллина Къуръан санна хӀара дуьне вай хьашт кхочушдеш Дала хьадиллина. Эцу кхетамца, тӀаккха и ша доьшуш долу и бисмал дукха чӀогӀа АллахӀ Деле дерзийна дуй, хила дезар чӀагӀло иза дуй. ТӀаккха и «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, и Делан цӀарца бен цо баьккхина ког, цо Ӏоьттина куьг, АллахӀ Дала иза бисмалца дерг бен къобалдеш, я дийр долуш ца хилча, тӀаккха цуьнан дозалла кхачам бан а бац. ТӀаккха и мел долу хӀума ша деш дерг, и бисмал, эцу бисмалца АллахӀ Дала дӀадолош долу хӀума къобал дан а дина, кхалерчу къематчу дийнахь и диканаш дуй, и беркаташ Дала къобал дина, цуьнан иза дӀакхачор долуш, эццул чӀогӀа сийлахь веза волуш АллахӀ Дала Къуръанца билгалдаьккхина ду иза дуй. АллахӀ Дала чӀагӀдойла вайна и бисмал, цуьнан хазал, цуьнан беркат, цуьнан къинхетам, цуьнан дозалла дуй. Иштта кхидӀа аят дуй, «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин» аьлла, и хастам, хӀара массо а дуьне, Ӏалам кхолла а кхоьллина долу деш волу сийлахь волчу АллахӀ Дела бу аьлла, зикарца Деле берзош бу иза дуй. И даггара, и хӀинца вай ма-аллара, и хьадиллина Къуръан санна хӀара дуьне, хӀара мел кхоьллина хӀума, хӀара вайн Дала делла, хӀара бойтуш болу некъ дуй. И Дала белла буй хууш, и хастам цуьнан вай карахь цхьанний хӀума доций дуй, эцу кхетамца, и Дала ца делларг дан а доций, и Дала делла хӀуманца вай дахар хӀокху дуьнен чекхдолуш дуй. И хастам даггара тӀаккха хӀокху дуьнен цхьанний адамна берзийна боцуш, цхьанний хӀуманна берзийна боцуш, баккъал цхьана АллахӀ Деле, тӀаккха эцу АллахӀ Дела цхьаъ веш, АллахӀ Дела тавхьид къолаца, баккъал Дела берзийна болуш хастама, Делан дуьхьа, и дог-ойланца дукха чӀогӀа и даккхара сий ларамца дӀагӀутту иза дуй. ТӀаккха цуьнан дозалла, ша олуш долчун ша кепара уже цуьнан и сийлалла, и возалла, и Дала делла долчун беркат даггара хастам беш, и зикар маьӀна, и Далла хастам бар маьӀна довзуьйтуш, АллахӀ Дела, и шен величие, и шен къинхетам гойтуш вайн хьаделла аят ду иза дуй. АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай дуй, алхьамдулиллахӀ царна, баккъал Делан дуьхьа долуш, цхьана АллахӀ Деле дерзийна долуш дуьнен а, эхарта а. КхидӀа Ар-Рахьманир-Рахьим аьлла вай кхидӀа доьшучу хенахь, ламаз, Фатихьа сураца, и милость, милосердие, АллахӀ Делан къинхетам беш, къинхетам луш верг АллахӀ Дела хилар. ХӀинца вай ма-аллара, и сийлахь деза Къуръан делла шен дош, и цу ламазца Дала вай декъал дина, шена хьалха дӀахӀитта дуй, къастийначарах долуш, хӀокху дуьне хьадиллина Къуръан санна, хӀара дуьне дуй, беркаташ а делла, эццул беза и къинхетам, и милость, и милосердие гойтуш, и шен къинхетамца дуй, и билгалонаш, и чӀагӀдеш, цу тӀехь шеко дӀа а йоккхуш, АллахӀ Делан некъаца нисдеш, дукха чӀогӀа цуьнан иман чӀагӀлуш дуй, аят ду иза дуй. АллахӀ Дала и кхетам, и Делан къинхетам дуй, даггара ган а гуш, дуьнен а, эхарта а Дала декъал динчарах дойла вай дуй. «Малики йовмиддин» аьлла Деле кхайкхам беш аят, иза, цуьнан маьӀна, цуьнан дозалла дукха чӀогӀа дуй, кӀоргера. ХӀокху дуьнен чохь а, эхарта АллахӀ Дела герга вай, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш хилар, къематчу ден паччахь АллахӀ Дела хилар гойтуш дуй, цуьнан возал, сийлалла, и барт-хаттам чӀогӀа хилар дуй. ХӀокху дуьнен чохь шаьш паччахьаш буй, хӀокху дуьнен чохь шайгахь бахамаш дуй, шайн эскарш дуй, и кураллаш даг чу ийсина, хӀокху дуьненах бусалба динах ловзарш а дина, хӀокху дуьненах ловзарш а дина, и миска нах, и адам дуй, галдаьккхина, и шайн хӀумаш хьалдаьккхина, лаьттачарна АллахӀ Дала эцу аятца гойтуш ду, паччахь мила ву, хӀокху дуьнен чуьра ша долу адам цхьа АллахӀ Дела воцург дан кхоьллина дуй, ша паччахь ву бохуш верг а, и гӀийланиг, и мисканиг, массо а цхьатерра хӀокху дуьнен чу ма-дарра АллахӀ Дала хьалха дӀахӀотта, эцу дийнахь АллахӀ Дала бакъволу паччахь мила ву, ТӀаккха и барт-гӀаттам муха бу, и шена хьалхара жоп муха дала деза. И хӀора дӀакхачор долуш, дукха чӀогӀа адам хӀокху дуьнен чохь дуй, паргӀат доккхуш, синпаргӀато кхачош дуй, деза аят ду иза дуй. ТӀаккха АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй. ТӀаккха хӀокху дуьнен чуьра дуй, шаьш паччахьаш буй, шаьш хӀорш хӀунех дина, шайгахь ницкъ буй аьлла, адамийн тӀехь харцо, аса кхидолчу хӀуманах эгӀа ца луш, вахь ца таьӀаш дуй. ТӀаккха царна хьалха дуй, дакъас ца болуш, тӀаккха и Дела герга буьйцуш болу некъа тӀехь гӀел ца луш, Делан карахь дӀа а делла, Делан карахь дуй хууш, вай ша дерш Далла кхоьллина дуй хууш, Далла хьалха дӀахӀитта дезаш дуй хууш, паччахь бакъ волу, хӀокху дуьненан, эхартан АллахӀ Дела вуй хууш, иштта сийлахь волчу АллахӀ Делан эцу эхь-бехкенца, баккъал эцу гӀиллакханца Делан дуьхьа дуй, и Делан некъ чӀагӀдинчарна дуьйна Дала декъал дойла. Иштта «إياك نعبد وإياك نستعين» аьлла, эцу аято дукха харцо дӀайоккху хӀокху дуьнен чохь. Дукха АллахӀ Дала шен герга буьйцучу некъаца нисво, чӀагӀво дӀахӀотто эцу аято дуй. Тавхьид хьоле, АллахӀ Дела цхьаъ вар, цуьнан дозалла, тӀаккха хӀокху дуьненан кхидолу юккъе йолу харцонаш дуй, уьш дӀа а дохий, АллахӀ Дела цхьаъ веш, эцу некъаца нисвеш дӀахӀоттош аят ду иза дуй. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь дуй, эцу аятца гойту, хьуна цхьанна Ӏибадат до, хьоьга цхьаьнга гӀо а доьху боху. Кхин вац гӀо деха, кхин вац Ӏибадат дан, кхин бац некъ. Иза гойту АллахӀ Дала. ТӀаккха вайна юккъе долу хӀума хӀокху дуьнен чохь дуй, хьаьнга-хьаьнга гӀо, кхайкхам бан мегар дуй, хьаьнга-хьаьнга дацар дуй, вахтаӀа мегар дуй, орца деха мегар дуй, хӀара дуй бохуш, вай бусалба динах, вай эцу некъах галдаьккхина, вай Делан герга буьйцуш болу некъа тӀера дӀадохуш, дакъаза дохуш дуй. Болчарна иза, эцу аятца баккъал Дала эцу некъа тӀехь чӀагӀво, цхьана АллахӀ Деле берзийна, кхидолу хӀумаш уьш дуй, ша дерш АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш дуй хууш, чӀагӀво дӀахӀоттош, дукха чӀогӀа деза аят ду иза дуй. ТӀаккха АллахӀ Дала мел кхоьллина волу пайхамар, тӀаккха эвлаяъ, тӀаккха диканах кхайкхам цхьана пайхамаро, цхьана эвлаяо, цхьана дикачу стага хӀокху дуьнен чохь царел гӀийла, царел миска, царел Делах кхоьруш, царел и Делан некъаца хало, бала хьаьгна хир боцуш, эццул чӀогӀа дуй хӀокху дуьнен чу Делах кхоьруш, АллахӀ Делан некъаца къахьегна, Деле доӀанца кхайкхам беш, шайна гечдар, вайна тӀехбохучарна гечдар доьхуш, эцу некъа тӀехь нисдар доьхуш, Далла дуьхьал иштта дӀа а оьхуш, дӀабахана бу и пайхамарш, эвлаяаш, дика нах дуй. Цара цхьанна шайга кхайкха мегар ду, эвлаяъ мегар ду, кхечаьрга аьлла дуй. Цхьана меттахь хилла а дац, вай тахана галдохуш, вай тахана Далла герга буьйцуш болу некъа тӀера дуй, дӀадахийтуш вай мостагӀаш. ТӀаккха вайна юкъе бахкийтина, тӀаккха и бусалба дин лелош бу бохуш дуй. ХӀара дин галдаьккхина, АллахӀ Делан герга буьйцуш болу некъа тӀехь чӀагӀдала ца дуьтуш дуй. Цара юккъе хӀумаш бен хӀумаш дац уьш дуй. Цундела цара массара а дуй кхайкхам Деле берзина, и Деле берзина хилар гойтуш, и хӀора пайхамар, хӀокху дуьнен чу мел ваийтина пайхамар, АллахӀ Дела цхьаъ веш кхайкхамца ваийтина хилар, и цу кхачам болуш дуй, чӀагӀдеш дӀахӀоттош ду иза дуй. Деле цхьаьнга бен бирзина кхайкхам, Ӏамал, дахар, иза вай Дела сийлахь волчу АллахӀ Делан дуьхьа хила дезаш ду. АллахӀ Дала шен некъаца нисдойла вай, АллахӀ Дала цу тӀехь чӀагӀдойла вай дуьненан, эхартан дуй. Иштта «اهدنا الصراط المستقيم» аьлла, и ша мел долу хаза хӀума хьадиллина, и Ӏилманца, и кхетамца АллахӀ Дала хьалха дӀахӀоьттуш дуй. ТӀаккха эццахь, я АллахӀ Дела, хьайн декъалдинчу нийса новкъа дахахь, «اهدنا الصراط المستقيم» аьлла, Деле доьхуш ду-кх иза дуй. ТӀаккха Дала и кхетам, и ша доьшуш долу и аят, Фатихьа сура, и ша Далла хьалха дӀахӀоьттуш, ша хӀун доьхуш ву хууш дуй, и дӀахӀоьттинарг эцу некъа тӀехь чӀагӀвеш, эцу некъа тӀехь и некъ хьабоьлхуш, и кхиамаш бойтуш Дала цуьнан дукха чӀогӀа кхин а сов воккхуш, Делан къинхетамца, Делан герга вуьгуш, АллахӀ Дала и некъ чӀагӀбеш, эццул деза кхайкхам бу иза. ХӀора вай ламаз доьхуш, Деле, «اهدنا الصراط المستقيم», ахь декъалдинчу нийса новкъа дахахь бохуш дуй, дехар деш дуй, кхайкхам бу иза. ХӀоранна хаа деза и ша беш болу кхетам, и Делан дуьхьа, и баккъал дуй, багахь доцуш ду, Делан дуьхьа нисдала, Делан дуьхьа бакъонца, и бакъонца верг бен нислур вац, харцо, хӀаллакдина дӀаяьлла, АллахӀ Дала шен Къуръанца даздина даийтина ду, билгалдаьккхина, и бакъо хьакхийча, харцо цӀерца, цӀерца хӀаллакдина ша дӀайоккхур ю аьлла. Иза бакъонца вай нисделла, иза бакъонца вай Деле а дирзина, и Делан герга йоьдуш болу некъаца вай и чӀагӀделла, иза некъаца вай дӀахӀиттахь, баккъал боху, иза дуьнен чу вай беш болу некъ дуй, и некъ карийна а долуш дуй. ХӀора шен некъ карба а беза, хӀора ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоттавеш вуй хууш, дуучу цуьнга къахьега а деза. КхидӀа, «صراط الذين أنعمت عليهم», аьлла, «صراط الذين أنعمت», Деле, я АллахӀ Дела, Ахь декъал динчу нийса новкъа, Хьайн къинхетам тӀебосса вай, беркате бай, декъал дехьа баха, и кхайкхам беш ду вай. Ай декъал вай тӀаккха, АллахӀ Дала вайна хӀара хьадиллина Къуръан санна долу, хӀара дуьне беркаташ дуй, и шен Деле хууш, эцу дика хӀуманца дуй, и дика вон, иза хӀун ду хууш, и вон дӀа а тоьхча, и дика хьа а оьцуш, дика масалца, хӀокху дуьнен чу къахьега дезар дуй, эцу беркаташца АллахӀ Дала хьабоьрзуш, беза сийлахь некъ бу иза дуй. Къуръанца, Къуръан Фуркъан ду шуна аьлла, АллахӀ Дала аят доссийна вай. И Фуркъан различение бохург ду иза цуьнан маьӀна. ТӀаккха и дика вон къастадаха, АллахӀ Дала эцу хьоле воккху, и дика вон къастада шен герга вогӀуш, эцу некъа тӀехь къахьегна. ТӀаккха и дика вон къастадан хуучо, и вон дӀатотта, и дика дуучух совдоккхуш, совдоккхуш. ХӀокху дуьненна кӀезиг вай беш болу некъ царний, эцу диканна шен некъ карабой дуй. ТӀаккха чекхволу, и харцо дӀайоккху бакъончу агӀор Деле дерзадо массо а хӀума. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу некъаца АллахӀ Дела герга вуьйш агӀор дойла вай. ТӀаккха хӀинца вай тӀехь хьаолуш долу аяташца дукха чӀогӀа ойла еш, дукха чӀогӀа лардала дезаш, дукха чӀогӀа дуй, Деле дирзина, Деле дуй, и ламаз чӀагӀдан дезаш аяташ ду уьш тӀехь хӀинца вай олуш дерг. «عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين», аьлла, дӀадерзош. И «عليهم غير المغضوب», аьлла, я АллахӀ Дела, Хьайн оьгӀазло тӀе а оьссина, декъаза девллачарах ма дехьа, тиладеллачарах ма дехьа бохуш, Деле доьхуш, эцу боданахь дисинчарах, тиладелла, галдевллачарах, хьайн Делан оьгӀазло тӀе а оьссина, декъаза девллачарах ма дехьа бохуш, доьхуш ду вай дуй. ТӀаккха и боданахь дуй, тахана шен некъ карийна воцург дуй, эцу боданахь висина ву и. Тахана эцу дика хӀуманца нисвелла вацахь, эцу ламазца дуй, нисвелла, Деле вирзина, и бакъо дуй, цуьнан чӀагӀвелла, эцу дика хӀуманца, дика масалца, АллахӀ Дела герга вуьйш, иза некъаца чӀагӀвелла, дӀахӀоьттина вацахь, и дукха чӀогӀа кхераме эцу боданахь дуй, декъаза валар. ТӀаккха бакъ дуьненна дукха чӀогӀа Далла хьалха дуй, жоп дала дезаш хӀумаш ду уьш дуй. Цундела и АллахӀ Дала вайна даздина Къуръан даийтина долу АллахӀ Дала, иза нур ду, эцу некъаца вай серлонга догӀуш эцу боданара, тӀаккха хӀара хьадиллина хӀара Къуръан санна хӀара дуьне вайна АллахӀ Дала и шен билгалонаш, шен ницкъ, шен къинхетам, шен возал-сийлалла, хӀокху дуьненна ша адам дуй, хьашт кхочушдеш дуй, и дукха чӀогӀа хьадиллина, деза хӀара дуьне а ду вай, тӀаккха АллахӀ Дала эцу серлонга, эцу нуранца дуй, Делан некъаца нисделла, чекхдовла Дала аьтто бойла вайн дуй. Иштта вай и ламаза, цуьнца эттахьарг, АллахӀ Дала шен герга вигинчу хенахь, Делан салам-маршалла Делан элча, вай Дала и ламаз делла, тӀаккха эцу ламаз и пхи парз хӀора дийнахь шега и совгӀат а дина, шена хьалха дӀахӀотта билгалбаьхнарш, Дала шен къинхетам тӀебоссийнарш бен. ХӀокху дуьнен чохь долу 7 миллиард адаман юкъахь долу, 7,5 миллиард адаман юкъахь и къастийнарш бен хир боцуш, эццул деза совгӀат дуй хууш, Дала хьаделла и беркатаца эттахьарг дуй вай, АллахӀ Дала хьалха ша дӀахӀоьттучу хенахь, АллахӀ Дала хьалха гора хӀоьттина, вай элча, Делан салам-маршалла, хилла къамел ду и Делаца. Мел деза, мел хаза ду аьлча, мел сийлахь, мел даккхий хӀумаш хьадоьрзуш, мел нийса новкъа доккхуш беркат ду иза. Элча, Делан салам-маршалла хилла, эццахь ша Далла хьалха шен герга вигина АллахӀ Дала, къамеле волуш хенахь, и эттахьарг, Деле мел долу хӀума, мел хастам, и беркат дика мел долу, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна цхьаьна бу-кх аьлла. Эцо гойту хӀокху дуьненахь мел болу хастам, мел долу хӀума, и мел АллахӀ Далла дирзина, Делан дуьхьа хила дезар ду. Цуьнан цхьаьна бен хилар, ца хилар, и Дела цхьаъ вар, цуьнан дозалла гойтуш дуй, дукха чӀогӀа хаза эцу эттахьарца билгало гойту вай. ТӀаккха эцу АллахӀ Дала дуй, вай Дела аьлча, декъала а веш, АллахӀ Делера къинхетам, АллахӀ Делера беркат хьуна, элча, Делан салам-маршалла хилар дуй, АллахӀ Дала шен къинхетамца гойтуш хуьлийла аьлла, иштта хьуна тӀехь бохуш, АллахӀ Делан герга болуш некъаца болчарна хуьлийла аьлла, ша кхоьллина долу адамна аьлла, Дала декъалдеш дуй, Дала дешнаш ду уьш дуй. ТӀаккха вай элча, Делан салам-маршалла, шахӀадат далийна эццахь, АллахӀ Дела цхьаъ веш, тӀаккха элча цуьнан лай хилар, тӀаккха цуьнан пайхамар волуш, АллахӀ Дала ваийтина хилар, иза билгало шахӀадат далийна элча, Делан салам-маршалла хилар дуй, Дела цхьаъ веш дуй. ТӀаккха салаватца иза вай элча АллахӀ Делан лай хилар, тӀаккха цуьнан пайхамар хилар, тӀаккха цуьнан къинхетам боьхуш, дӀа а дерзош, иштта цуьнан кӀоргера дукха чӀогӀа хаза маьӀница дӀадоьрзу иза ламаз дуй. ТӀаккха и ша мел долу хӀума чулацам, и цуьнан Ӏилма хьа а делла дерг, и дуьйцуш дерг, и ламаз дӀахӀоттар цуьнан хазалла, цуьнан дозалла, и кхетам дуй, и хьекъалца, кхетамца, и Ӏилманца, и ша бохург, ша дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш, Деле вуьсчи, дукха чӀогӀа деза сийлахь АллахӀ Дала къобалдина, вай сатуьйсуш ду, тӀаккха Дала мукъалахь дуй, вай тӀаьхьено хӀара къамел дуй, беркате хилахьара аьлла, тӀаккха и нийса некъ кара а бина, АллахӀ Дала шен герга буьсучу некъаца вай массо а нисдина, хӀокху дуьне дахар мел ду, вай тӀаьхьа бохург беш дуй. Деле вирзина, тӀаккха и галбаьлла некъ ца болуш, баккъал Делан дуьхьа шаьш дуьйцуш дерг, лелош дерг, тӀаккха Дала вайна тӀедехкина долу парзаш кхочушдеш, баккъал шен некъаца, дуьнен а, эхарта а АллахӀ Дала декъалдойла вай нохчийн къам, бусалба нах дуй. ТӀаккха цундела тахана уггар галдаьлларг, эцу АллахӀ Дела ца магийна долчу хӀуманца тилбеллачарах, нагахь санна дуй, и ша дуьйцуш дерг хӀун ду а ца хаьа, ша беш болу кхайкхам хӀун ду а ца хаьа, ша хӀун эцна лела а ца хаьа, цуьнан хьал гӀийла хир ду, цуьнан хьал дукха чӀогӀа шен нисдан, тадан, къахьега дезаш хӀума ду иза. И сигарет малар, и гӀирхьож, и Дала ца магийна долу, и къинош долу хӀуманах дукха чӀогӀа ша хьалхаваккхийта, Деле вирзина, и вон мел долу хӀума дӀа а теттина, баккъал дуй, Делан некъаца нисвелла, и Ӏамадар тоьаш дац, и лардан хӀокху дуьнен чохь вай беш болу некъ, иза Ӏама а деш, лардеш, хӀокху дуьнен чохь вай чекхдолур ду. ТӀаккха иштта и вай ламаз дуй, и Фатихьа сура, и эттахьарг, цуьнан дозалла хьаделча, вай сийлахь волчу АллахӀ Дала вай Делан Элча, Делан салам-маршалла хилларг, дукха деза сийлахь дуй, Амана Расулу, шолгӀа сура, 285, 286 аяташ ду уьш. АллахӀ Дала и совгӀат дина, иза доӀа, и аят, АллахӀ Деле кхайкхам муха бан беза гойтуш, дукха деза сийлахь иза делла. ТӀаккха и Амана Расулу дуй, иза АллахӀ Дела цхьаъ веш, маликаш къобалдеш, пайхамарш, ша мел волу пайхамар къобалвеш дуй, тӀаккха мел даийтина тептарш, Къуръан АллахӀ Делера хилар, тӀаккха бакъ дуьненахь дуй, АллахӀ Дала хьалха дӀахӀитта дийцар, иза тешалла деш, дукха чӀогӀа маьӀна долуш ду иза дуй. ТӀаккха эцуьнца тешаллица, доӀанца АллахӀ Деле деха муха деза, Деле муха верза веза гойтуш, доӀанца Дала вайна хьаделла доккха совгӀат дуй. Цундела и ламаз дӀадерзош иза Амана Расулас, иштта вайна хьаделла Аятул Курси, 255 ду иза шолгӀа сура чохь. Цуьнан дозалла дуй, иза и дешнарчун дуй, АллахӀ Дала дукха чӀогӀа къинхетам, дукха деза шегара беркаташ хӀокху дуьненахь а, эхартахь хир долуш, цуьнан кӀорггера маьӀна, дозаллаш иза ду вайна. И дӀадерзош дуй, и кхо къулхӀий а, тӀаккха Фатихьа сура дуй, Фатихьа аьлла, Деле дуй, и Фатихьа сура дешна дӀадерзадара, дукха чӀогӀа деза сийлахь маьӀна долуш, боккха къинхетам болуш дуй. Дала эцу некъаца нисдойла вай, АллахӀ Дала эцу бакъонца Делан герга доьдучу некъа аьлла, хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама бакъонца долуш, толамца, шен дегӀаца гӀазот санна, хӀокху дуьнен чохь и доккха гӀазот дуй хууш чекхдовла Дала аьтто бойла, Дала дуьне а, эхарт а декъал дойла вай. Ваьш, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала хьаделла беркат, нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай къоман, вай къам цхьаъ дина, вай къам сий-ларам царна, баккъал Делан дуьхьа дуй, Далла герга доьдучу эцу некъа чу аьлла дина, и беркаташ а долуш, хӀокху дуьненахь дика масал а долуш, хӀокху дуьненахь дуй, гергарлонаш а долуш, хӀокху дуьненахь эцу Ӏилманца дуй, и беш болу некъ, хӀокху дуьненан къаьмнаш дуй, дӀабовзуьйтуш, дӀалуш дуй, и беркат, и дика хӀума царна дуй, дӀа а кхачош, чекхдолуш вай тӀехь лу, хӀокху дуьне дахар мел ду, АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Вай беза, АллахӀ Дала бахкийтина пайхамарш, эвлаяаш, дика нах, уггар чӀогӀа олуш долу дешнашах, хууш верг цхьа АллахӀ Дела ву, тхуна хӀума а ца хаьа олуш хилла, ва тхо Ӏамош дерш ду. Цундела вай Ӏамош дерш ду, хӀокху дуьне дахар мел ду, вай Ӏамо дезаш ду, хӀара некъ Ӏама а беш, кхиа а беш, хӀокху дуьнен чу дӀа мел долу вай чекхдовла дезаш ду Ӏамош, и мел долу хӀума хууш верг АллахӀ Дела цхьаъ ву, иза хаа а хууш, хӀокху дуьнен чохь жимма шена цхьа хӀума хаар, я Къуръан Ӏами, я АллахӀ Делан Ӏилма девзина, цу тӀехь дуй, даг чу хӀума ца доуьйтуш, и Делера ду хууш, ша мел долу АллахӀ Дела цхьаьнгахь дуй, вай Ӏамош дерш дуй хууш, вовше и дика масал, и дика хӀума довза а довзуьйтуш, вовше даггара дуй, дика хӀума лаа а луш, вай тӀехьлун, и вахьлуш долу хӀума, баккъал Делан дуьхьа долуш, эцу нийса некъаца, ихдина сиратал мустакъим аьлла, хӀора хӀокху дуьнен чу дахарца дуй, и некъ беш, АллахӀ Делан герга доьдучу некъ карийна чекхдовла Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман бусалба наха. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай веза воккхачу сийлахь Дала, АллахӀ Дала цхьаьна бу. Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Делера салам-маршалла, маршалла Ӏадика. АллахӀу акбар.